Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq jan-eu jeq-euq garkawv narhaq-eu hawr-eu, Jarlif-eu garkawv narhaq-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq jan-eu-aq, Jarlif lafkhoer kharaer taq-euq gar hawhaw-aer jan-eu mae. Jarlif laer aer-eu dawq heudawq-aq, Miqyaer-euq dawq laer aermawf mae. Miqyaer nae bi noeqdov lof-aer boftaq-euq mirnae, Jarlif laer aer-eu dawq-aq, Miqyaer-euq dawq laer aer-eu mae. Miqyaer-euq dawq laer aqjeq mirnae aer-eu nga laer aer nar, Miqyaer tsawrhaqzaq naeq-aer cawqcawq mawf-eu mirnae, Miqyaer nae maeqnaeq-eu dawq hawr-eu, Miqyaer nae binoeq dov-euq dawq boftaq-euq mae. Teubaqda nae aqdui Miqyaer aqjox-aer ghae-eu Miqyaer nga laer siqnya ni, siqduq lar nyani, Jarlif aqdui ya dzawgeuf-eu mae. Aerkhawf, aqdui dzawgeuf-eu khawf, Miqyaer-euq garkawv dawqtawvluf siqnya lar jir-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq Miqyaer-euq garkawv maqsiq nya jir maqghov shaw jir nya-a. Aerkhawf, Jarlif dzaw-eu tsawrhaq Miqyaer-euq garkawv ghawqmyani siqnya lar taef-a. Jaceuq-eu sanqbof 145 yawnyir 3, 145 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer huiqdui manrdui dui-eu gar jaceuq duidui paq-aer ghae-eu mae. Aqyawf huiqdui manrdui dui-eu garkawv aqdui maqnoeq micoer-a laer Sanqpaq Daqbir nae aertaq-euq mae. Sanqpaq Daqbir Miqyaer-anr heulof-aer jaceuq-eu mae. Nawq nae mr-euq gardeuq-anr tiqyir sar-ir tiqyir jaceuq taef-a. Nawq nae mr-euq huiq-eu gardeuq-anr jagaq taef-a. Aqyawfmaf nawq-euq yawshaef khanqsaer garkawv ja-awr, nawq nae mr-euq yanqdui dui ler paq-aer ghae-eu gardeuq-anr ngar sharnoeq sharsawr-eu ma. Nawq nae mr-euq huiq-eu gardeuq-anr mirtsaqzaq deuq ja-awr, nawr huiqdui manrdui dui-eu garkawv ngar jagaq ma. Nawq-euq muiq-eu guiqlanq garkawv aqyawfmaf ja-awr, nawr ghawqshaq gaqnya-eu garkawv car-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq byan-awr ghawqshaq gaqnya-eu uqtaf, yaw'awr laf-aer nuima maqpaer-aer ghoer-eu gaq-eu jeq maqcaevler-a. Aqyawf-aq, yawqghaq navluf-eu khoertav muiq-awr, aqyawf nae khar baetaq-eu jeq dawqtawvluf khoertav ghawqshaq gaq-eu nuima jav-eu mae laer Sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf nawq-anr jaceuq-awr, nawq-euq tsawrhaq dawqtawvluf nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq taef-a. Nawr uvlanr-eu jeq baoq yawshaef khanqsaer huiq-eu garkawv aqyawfmaf ja-awr, nawq-euq baoq garkawv ja taef-a. Khoermirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf nawq nae mr-euq huiq-eu gardeuq garkawv siqnya-awr, nawr uvlanr-eu jeq baoq yawshaef khanqsaer huiq-eu garkawv deuq siqnya taef-a. Nawr uvlanr-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir zif-awr, nawq-euq dzoeqdzaq maqcawv-ir nya-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nae jaqtaq-euq dawqma sarjax deuq-anr zif-awr, aqyawf nae kharmr kharshar-eu jeq muiqdui dui-eu mae. Noeqshaq noeqyan-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf ngaeqghae naeq-awr, coq-ir-euq tsawrhaq deuq-anr ciqtur naeq-eu mae. Yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf nawq-anr noeqtmq-awr, aqyawfmaf khar maef ngae nawr bidzaq bidawr-eu mae. Nawr aqyawfmaf-anr bidzaq bidawr daef-awr, khar loq-eu jeq dawqtawvluf-anr bif-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer, yawtsaq yawdawr jeq khawr-eu ghawqshaq gaq-eu jeq anr-eu mae. Aqyawf-anr nuima keuv-awr khar kur-eu dawqpae aqyawf aqmyanluf jawr-eu mae. Aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-eu tsawrhaq deuq, khar loq khar mawf-eu jeq aqyawf tiqlof bifnaeq-awr, aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-eu deuq aqyawf-anr kur ngae, aqyawf kakhof naeq-eu mae. Aqyawf-anr khar gaq-eu tsawrhaq-anr aqyawf hawpir naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrbav sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 10, yawhuiq 9 yawnyir 10-anr hawsher. Yawrbav aer-eu, Miqyaer nae mr-euq huiq-eu gardeuq-anr aqdui maqsiq duq nya-a. Aqyawf nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq aqdui gui ngae maqgui jircoer ni jav-eu mae. Miqyaer nae mr-euq huiq-eu gardeuq-anr aqdui maqsiq duq nya-a. Aqyawf nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqgui jircoer ni jav-eu mae. Miqyaer aqdui-euq dawqpae oecaev ngae, aqdui aqyawf-anr maqmawr nya-a. Aqyawf khar mawf-eu jeq yurgeuf ghae khawf, aqyawf-anr lavcoeq nya-eu tiqjeq-iq maqjawr-a. Nawr aqjeq janr te laer aqyawf-anr narhaq peuq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer, Yawrbav nae aertaq-euq mae. Yawrbav aer-eu, Miqyaer yawshaef khanqsaer huiq-eu baoq arhuini anr-awr, Aqgar keuvni jav-eu nawr povmawr duq nya ma lor. Miqyaer-aq, mqmanr maqtser gor-eu mae. Mq-anr nawr beuq mir coer nya ma lor. Shir-eu mirkhanq-anr Miqyaer siqnya mae. Aerkhawf, nawr noeqmawr coer ma lor. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-aq, mirtsaq tanqkhawr navmaqtser huiq-awr, iqmalavshav navmaqtser jeq-euq mae. Miqyaer nawq-anr nyaef-awr yarkhaq dar nar, lavcoeq peuq-eu aqsurghaq jawr nmr. Miqyaer-aq, tsawrhaq aqgeu deuq gardanr coeq-eu maqcoeq-eu siqnya mae. Gardanr maqcoeq-eu tsawrhaq deuq yawkhav jeq mrluf-eu Miqyaer siqluf mawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr siqnya mawf-awr sharpov-eu nuima ya'anr-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 29, yawnyir 13 hawr-eu 14, yawhuiq 29, yawnyir 13 hawr-eu 14 lafkhoer Miqyaer aer-eu, Nawmaf ngaq-anr pov-awr povmawr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf ngaq-anr pov taef-a. Nawmaf ngaq-anr povmawr-awr, nawmaf-euq mirkhanq lafkhoer ngar nawmaf-anr sheuqkhof ghaenaeq ma laer, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Nawmaf mirkhanq aqgeu khanq lafkhoer jawrluf-eu, ngaq nae taebyav naeq-euq jawrduq-aq, aqgeu tsanr-anr jawrluf-eu maqkaq, ngaq nae nawmaf-anr taedov-awr maqbi nyaef byov ghae minav-aer, nawmaf jawr-eu nawmaf-euq mirkhanq khoerkhanq lafkhoer, ngar nawmaf-anr sheuqkhof keuvnaeq ma laer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma laer aer-eu mae. 1 Laqsaqbaq yawhuiq 16 yawnyir 11, yawhuiq 16 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr tanqsar-awr uqduq tanq-eu taqbi caevler laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ircuf yoer-eu maqcir ler-eu lof-aer, aqdui Miqyaer-anr ghoe-eu jeq maqya bi cir, aqdui Miqyaer-anr ghoe-eu jeq maqya bi cir ler, maqya bi caevler-aq, uqcif yuf ngae nuir ngae maqaer, uqshawq uqtur turlar ngae maqaer, narghanr paw myawq mr-eu ghaqnaq naq ngae maqaer, ghanrkhawq jaq ngae maqaer, cifhawq jaq ngae maqaer, yufler nuirler ngae maqaer, jawrnan keuvlar ngae maqaer, tiqjawr-iq maqbi gardov ni, yawqjawr navluf yawqyamq navluf Miqyaer-anr tanqsar-eu uqduq tanq-eu maqya bi caevler-a. Miqyaer-euq zaqkhav geufdzeur yaf-euq Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq-or, Miqyaer-anr tanqsar-eu uqduq tanq-eu maqya bi caevler-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaqkhav geufdzeur yaf-euq Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq, Miqyaer nae tserdov-euq ghaq pyeuf-eu Irsaqleqlav-euq zaqdeuq uvdeuq, Miqyaer nae mr-euq khav-eu gardeuq, Miqyaer yarkhaq dar dzeur-euq deuq maqngaer ni noeqtaq juir taq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae tiqjawr, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov ngae, khavjeq-aer ghae-eu jeq 10 jeq janr-euq mae. 10 jeq lafkhoer mrsaq saq-eu jeq, huqbaw yaqyo aqyuif ghaq hawr-eu huqbaw jeqzaq yawbae mawr dawqtawvluf bisiq jir-euq mae. Khoerngae hawr-eu Irjirtuv sanqpaq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr pyaeqnaeq-eu mae. Teu uqtaf, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq Irjirtuv tsawrhaq deuq-anr arsaq saq-eu guirdeuv naeq-eu jeq-aq, iqner ner-eu iqmalavshav lawrbaq ghanrcae garma bidanr lar-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq caevdov jir ler luf ngae, Irjirtuv guirmaf deuq hawr-eu manq lavlawq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq maeqnan taetae-aer, lawrbaq ghanrcae bi urlar jir-euq gar tiqpov taef-aer, Sar-or laer ircuf nae bi danqpymq ghae-awr bisiq jir-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq maeqnan khar tae lar-euq deuq-aq, tsawrhaq maqaer, jeqzaq maqaer, manq lavlawq deuq maqaer, shirjir cawv jir-euq mae. Teumirnae, Miqyaer nae mr-euq khav-eu gardeuq, Miqyaer yarkhaq dar dzeur-euq deuq maqngaer ni noeqtaq juir taq-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-aq, marmar ni ghae-eu daefluf-eu Miqyaer mae laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Aqyawf nae ngaeq-eu dawqdeuq-aq, mirtsaqzaq dawqtawvluf-eu gharduq mae. Mqmaq maqbyav zarzir yifni aqyawf nae dzaqtaq-euq dawqma sarjax-anr aqdui tiqjawr-iq taqpar ngae, aqdui tiqjawr-iq taqpar ngae laer aer-eu mae. Dawqmaeq yawhuiq 4, yawnyir 29. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 29-anr hawsher. Heulof-aer aer-eu mae. Khoergar nawmaf Sanqpaq Miqyaer-anr pov-awr, nawmaf-euq nuima saflar dawqtawvluf aqyawf-anr pov nar yamawr taef-a laer aer-eu mae. Nawmaf shaq-eu yanq-eu jeq-anr yatanq puq-awr, khoerdeuq dawqtawvluf nawmaf-euq khoertav keuvle nar, arsaq saqlar ngae, nawmaf Sanqpaq Miqyaer jawr paw nawmaf par ghof khof lar-awr, aqyawf-euq aerdawq narhaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar dur mae. Iqnan jawr-eu Kalizaq aqsurghaq maqkaq, yawqha Miqyaer-anr ghoe-eu jeq, Miqyaer-anr jan-eu jeq ghaq baq baq baq-aer daef ngae, shaqyanq jeq gaq-anr keuvle ngae maqngeur-eu nar, ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq Sanqpaq Miqyaer-or laer maqaer-a. Teungae maqngeur-eu nar, nuijan maqanr lar, nuijan maqyif lar-eu uqtaf, Miqyaer-euq dawqpae khawf teungae maqngeur nar, maqjawr yif lar-a. Teumirnae, Miqyaer tiqpov nar, shaqyanq jeq ymq-awr aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aerkhawf, shaqyanq jeq-anr yadaq khawf, maqnoeq pov maqnoeq parlar-eu tsawrhaq deuq-aq, shir-awr tiqjeq noeqtmq khar maqya. Aerkhawf, shaqyanq jeq-anr tanqpuq-awr, Miqyaer jawr paw ghof khof lar-awr, aqyawf-euq aerdawq narhaq nar, aqyawf-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqdui nuijan maqyif-aer yawdaef daef-eu lafkhoer khawf, Miqyaer aqdui-anr maqbyaerdzae-aer, aqdui-anr maqlavluf maqlavsher naeqlaf-a. Aqdui aqyawf-anr khargaq lar ngae, aqyawf khageuf naeqlaf-eu sarjax-anr aqyawf maqngaer-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 42 yawnyir 1 hawr-eu 2, yawhuiq 42 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, tsofngaer ni ghae-eu lawrgawv-anr khaqcaev cirhaq deuq nuikhanr jav-eu lof-aer, ngaq-euq saflar Miqyaer nawq-anr aqmyanluf nuikhanr jav-eu ma. Ircuf maeq duidui-eu lof-aer daefluf-eu ngaq-euq Miqyaer-anr, ngaq-euq saflar maeqluf-eu ma. Ngar nawq-euq maeqshi lekeuv-awr, aqmyan uqduq yatanq ler nmr laer aer-eu mae. Heu-aq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq aerdawq maqnarhaq-aer, aqcawq-euq mirkhanq-anr binyaef byov ghae-awr nae-euq saqluf ngae, Miqyaer-anr uqduq maqya tanq-aer saqluf ngae, Miqyaer-anr noeqmawr-awr noeqkeuv-eu garkawv aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima yalaeqhmq, nuijan ya'anr mae. Nuima cawqpav-euq deuq-euq dawqpae Sanqpaq Miqyaer jawrluf-eu mae. Nuima cawv-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf kakhof dovnaeq-eu mae. Tsawrmuiq shaqyanq armyavni myaq khawf, shaqyanq dawqtawvluf-anr dzeur-ir ni Sanqpaq Miqyaer kakhof-eu mae. Shaqyoeq tiqkanq maqbi khaef-ir ni, aqyawf tiqshaq tiqli hawpir-eu mae. Maqmuiq maqjaq-eu tsawrhaq deuq yawhaiq jeq nae bisaef byov-awr, yawtsaq yawdawr-anr muir-eu deuq luq-ir ser-ir gar keuv taef-a. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer kakhof taef-a. Aqyawf-anr tanqsar ler-eu deuq luq-ir ser-ir gar maqkeuv-a laer aer-eu mae. Nuima cawqpav-euq deuq-anr aqyawf lavtaq naeq-awr, markhaeq-anr lanrcuf naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, baoq jav-awr huiqdui manrdui dui-eu ghaq, aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer taefmae. Aqdui-aq, aqyawf-euq yaqsiq tsawrganr-anr maqnoeq mircoer-a. Aqyawf-aq, nuinanq nuiyu anr-eu deuq-anr gheu tur-awr, khaqyo tsawrhaq deuq-anr mirtsa nawqpanq naeq-eu mae. Miqyaer-aq, ghaqkhav-eu manqpaq-anr nuima maqhuiq-a. Nuikhaq anr-eu yaer-anr aqyawf laqkhaq maqcaer-a. Aqyawf-anr taqhuiq-eu tsawrhaq deuq-anr hawr-eu, maqcaevler nya-eu aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf nuikhanr shir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr yamawr-euq mae. Tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aqcawq Miqyaer-euq zaq laer kur-eu mae. yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Tsawrhaq teudeuq-anr of-eu jeqbir-aq, mqtav mirkhanq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu jeq maqanr nar, aqsurghaq maqkaq, Miqyaer nuikhanr shirni maqdaef nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer jawrgar kharlar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr, Miqyaer aqdui jawr-eu garkawv yawmuiq-aer yawduq duq laer siqduq-awr, aqyawf-anr pov nar, khar pov-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aqyawf guiqlanq bif-eu garkawv yajan mae. Jan-eu lafkhoer nae yawdaef daef-eu lafkhoer aqjox-aer mrcaw daefcaw-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu nga laer aqdui yawmuiq-aer yasiq duq yapov duq-eu mae. Miqyaer nae biftaq-euq dawq-anr yanarhaq-awr yajan duq mae. Jan duq-eu lafkhoer, sarjax yif-eu lafkhoer, daefcaw mrcaw-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer, yawshuif yawdawr dawr-aer, Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer daef-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer khawf nuijan jav-eu mae. Arhuba daefdzeur jawrdzeur yaf-euq Yawrbav laer kur-eu ghaq-euq garkawv gaqhaw maqlor. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr gaq-euq lafkhoer sarjax yif duidui-eu jan-eu tiq ghaq mae. Naef Saqdaq aqyawf-anr nuikhanr maqshir-aer lawqhaw ngae, jan-eu maqpar-ir ni yif-eu tiq ghaq mae laer Miqyaer khawf jan-eu mirnae, Naef Saqdaq aqyawf-anr bi lawqhaw ni Miqyaer pyaeqnaeq peuq-eu mae. Aqyawf-euq ghawrmawr-anr deuqlar ngae keuvni, Miqyaer-anr gaq-eu nuigaq hawr-eu jan-eu jeq-anr cuvtaeq iqtaq-euq maqpyaeq-a. Naef Saqdaq aqyawf-anr lawqhaw ngae, maq lavcawv jir nyani jerlar-eu tiqjeq-aq, aqyawf-euq nuijan tiqjeq taef mae. Iqnan aqdui khawf, Yawrbav-anr durni, khar keuvlar-eu yawqjeq navluf-anr daqtser ortser-awr, nuijan-anr cuvtaeq-awq. Jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer maqmr naeqlaf nya-a laer zifdan ni jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq aqdir pyeuflar taef-a laer nuijan anr-awr, maqya mawr-euq jeq nuikhaq bicmq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq Miqyaer-awr, Sanqpaq lar-awr nae uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, sheuqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar noeq, noeqlaer nar mrlaer taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, saqyaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, nawr Uqsanq byalar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu.